يمت تيك دينان كندو كراتش لربيت هجي اي جبيري بيدن ستاغي تهريتن كروغوت سانغا سيزونغا تن بولرن كردوك انتري هنا جركتاغ جغورداغ طلاناغ كرا انغردر انغرامودا تنهيخا بلسي هنا ريخ بيت بهجي اهغاس افيرجي اولي ليبت اولا تهجي تطاتنا بهجي واتساب نمر بتجار انتري هرجي ريتك تارجتن نطالرو قطن سيب وال كردوك اغاس توسون تو تكي هتون تغوز سربا اكي التون اكي نمر جامان نمين بو بلانشتكا يوتم طالرو بيقول كنا أخيراً وجدت اختراع دين إن تريه جير بالله خدنا بالهنداريم أو كردوك بيخا بس تكتب في مقا كرا أنار أركه بيزنه جير دين إن تريه نيت يا مغا بيخور بعنيت كيس كيا نقال كنا كرن كيف سان فسان بريغام أنو تنجتون салгы планка ден эрчилли керек ога тух эргитчи тухалагын бияха фитнес тренер Анна Никифорова билгиннери онна бияха студия бутыгар бастыгытын манны интерехине кере иделях керен арылжыты ол курдук тупсуна комел балет артыга хореограф балерина күнүн тутулун тухунан кепсе онна беребит түмүктүр чагыгар сотору саңа кине локутунун юргугун тухунан бияха Мария Михайлова Олонко театрын артыха келен сырдатыга айтып көрдүк билеген бу час кем устата бигиннен бирге болун уна табастыгы жыппын билгиннерим ал көрдүк тута кене кирен олорор кия мигал кина дарабо дарабо киттеген хаят осуну настроение кайдагай чей эн бу эн темаган биги кераңар эркеги бизнесгерден аттатып сетке жик туда карат таганы жаманна жагайдан же биле эр жөнөрлүлөр болу дегенин олгудан баран манна нарын намчы кере ко үлөлөр кини булгана бете мебел оңорор же лофт мебел акын жылар акын баалстам жам кас Касылаата дияқа, касыл аста, эндурбанит атын сүппүдүн үлөлөн агалабыт. 2-нче 19 жылдан үлөлөн агалабыт. Тун бем сүплан кырдык кепсе дияқа, бем усулдан таңжыбын. Боргонтан бороңго төрөп бүтүм, мөрө бастык немер дагы торс колдун билер битим. Оннотон колч культураны битер битим. Бем офсенан культура эгеге. А, культура эгеде ди. Аха, карадак биттен күлүбүн, алыбын. Онна кирен таксан тон бу бизнес эгетегер 2019 жылдан уһарылды жыл. Манны кеттен бу иннине эн бен чоны идаганен үлелебит. Үлелен. Аха. Музыка чтолнан үлебит, ул контент клубка үлебит. А, онна ала били тосту улария мебе оңоран хагалат. Аллах ки белегат түттен. Ди. Ону ти ки хадера хин үчүн баты гуһарылан денеттинде улар бен колур төһө эркем манны белемнен миккини хайдагы ябетер хайдара билип хайда бусту катты ди хача. Хайда. Аттан Усынай бизнестен кырдыха тораттан кырдыхан ха худургу курдук боло, но хигер иси хигер кирдеха ажаха ярханнар кышсогон. Ондотон бизнес 3 жыл бастан атын оңустур хэ. Усынан Ами Крафтен аты бихи 3 жыл тухарыңор буппут, ол кэннеттен билеген атын байгар үлелир. Ага, я шүгөтүгө кенде. Биле студиону жан манын дечилерден бастан да шөткө тоогор үлөлүгөн, онтон да шөткө ая хөлөлүгөн деп келди. Ага, бу биге бирген катыскага күйө хакараңга көрөлөрө бут, ити чөбө таңга сыйыр болуу нарахана. Ине чөбө бастыгы тоо кестен асты. Биле манды колорорун бастыгы катыскан аны тиме дейте. Ага, оңор бут бутту кеди. Кирехелете болар, бу манны кыргыбай Раз маны көстүлөх столлар, олоп постор. Наачы көйдө ки харага көрөн биле хайыр иннанарди. Онна хайдыр сонун хака херигер диякка. Биле биге арас социалдык хедимге хөблүү көрөр биле хаттын өтө маңгыныр күндүктү. Сеп онтон бу холобра эн 2019 жылдан бар күндөйтин, бетте хашуй тарих себеп бердин, үсүл денди. Ону хамы биле туга караганындай эн биле ам бастан чагылырга. Тон кие билбете элбек эрери күнайы хукта хукта тон. Асы хожагаттан таксан элбага көрө. Жаны кытта сәһәргәһән үләтәгәне. Тон бара нигәр булак бите. Тон яр хана ден бихе тохо көрсүп
Мир халабра биле хорор хакасин битан калын боллале. Жибете ден онна хатар би хандаганы зака хоглор бодохбут. Ам бастыктан хагла. Де онна биле маннык болаты ди халабра. Это мен хана бар ло хаганга. Хэ битин некке майгыныр жала хок. Но саңа хагалатчы хаддар агырхан боллале. Халабра атын нише бита боллар ки эй кинер онны каналлар абитен. Атын ныкыны консепта буланы ен ло онча хага бо. Аттан дугала деренен. Дугалах буллагади бизнестен дугаттан таксар иш сүрөктөн тапталтан. Аха, оннотон карчы эрен качынара керепкке бу беян фанатаңын күшке багараңын бу маннык кети якын хөп. Итен хат шүгенде. Сөп, антан буллагана бу холобра эти гархан тухнан кесип кетти холобра антон ту хая хатып чиге хоступ та буллар бу мени жаны кытта кеситтерге жаны кытта бир тылы булан бараларын бир маннык тохтыкка хөбү бир тиге келлерен аха бир тиге келлерен кинлер бага ханаларын истен кинлерге маннык даже поддержка да булан клиенттары кытта бирге аны мен тохтенде соф навыки ден аттачылды. Жаны бит татан кепсети сети мело чыла хам улухан ара дечилди. Аха. Да ул мяха кара дах биттен ба? Нашин. Аха, ул хин онно мен ерханы көрсөтө тагам. Антон эн бен уханага, уханы консе. Уханан, аха, сваркалык пун дөһ, маханан да ханык пун дөһ. Ти. Барна дүн. Нашин дело. Сеп, антон эгин тоох бир маннык күскөр күс эбери. Атан мен оглохпун, үс класс кинет хугар оттон бөлөй хамны хитер боллагам ди, оннаттан инни кибит тугар, оннаттан үлөхеттерим тустарга, он үлөхеттах бин. Кимлер ме же кергенне ахтер, кимлер ме хатык канада. Аннук аха кас бидди үлөмесете тахарар ден агархан, но тобхек халлабыт, ол тугур үлөлибит. Сөп, антан хлора Уопсай билим аны хүбе күрді кәтер боллаққа, деген урбанит әлбәқті, сағылачы да аны урбанит әлбәқ. Хамай урбанитка надала қатыстыба тоқ әбітті хана атығын ем бөй кіргін чонтал қылтын. Сүрәқ. Сүрәқ да. Сүрәға жәбәкке қысы хоқ барағын. Табылынын табылуатын, кылуатын, кылуатын кыйықынан. Сөп, онтын ән бәйін үсі бұ жылатын ұраты тұғынан зарқынарғын сөбірігіне. Тон бем билигин оттон бу ханга жигине токтекка хөбү жартынан эребин бебер билигин уже внимание уран эребин делегируй да бутум бем оңгора хаджут бизнес процесстер бун делегируй да билим бебер биреме бар болон же жартынан бебин көрүнөн эребин ханга аны ти Тогатай биле хорог эбэхине хи тустаг специалисттерге берехин ден ырхан бай дечилер. Бастан ырхан, но жоңго эренер менен эренер боллахына барда табылдар. Кырдык эрени харанады. Аны кейди ки яхай таян эрененди. Аны хорогор биле маннык болар бала. Ало бэдер эре мен үчүндик кына бун мен бэм гына хумнада деп болар ди. Сеп. Антон бу кыстах кыс олох дегенди аха кидине холобра итиген хаманча токка болгон тоураганы холобра мен бир араз кытып эле хетим бай болой кини аха керек дагаттан мандык сумышлыны байго өтө кыйын бай белдерин бәдин арбесник тырттан тачы ток якка хөбү скиллер дах аха бәдә Тридэ моделирование орор, скетчап көрүйдүр, планшет көрүйдүр, бәте менник жогурдак. Оны ихнен өсө катчоң орор. Өсө де, көрө дагаттан де. Көрө дагаттан уже бийин атылыр, проекттерин атылыр, онда катчоң орор. Септе көрө дагатта катчоң. Оттон анна итим ден дигине мен аны бурустой, конкретный. Тох манны кырдык атакта хабыт, конечно. Но тох тех кохабы. Дисциплина. Дисциплина. Бирадак бара болоди. Бара. Антоти арас жарыктан жоордак ден эттинди анути хем бир арас кохокка жан жахын болу эптерен теңге биремени теңге атар бутун түмүгө болоди. Нук болу.
نخدجر كره حجن خدورست نغا حجبدا بلين جابيدا اونلاين يورنرن اي دي اونلاين توخ كورستر غا حجبد سيب انا اونلاين ان يا بولانترن توخ تي حنغن خلا ها اچي تردن تبغاستا بريما اها تاس باكن من بريمم دينا منك اترد خط تير نو كني بيت منك اونلاين يورنرن هبلر بورو بنا فيديو بتيان كلا برتو برت نحط يوم دي بتكي يا ها تنقل رح بتيان نحط سب ها سب أنتن إن بالله أنا بديجين خنك توخ توخ الله قربين خنك توخ لريلر بودر لري خلا برا بغر أسا توغر حانا أنتن بهي سلبت صرف بتكيان بو بيل بو سل بتيوته ولخان ولري بولار تورار в наличии мебель от Лары. Халура кихи кәлле да ғана. Алла кәлле алла барда. Бені бұлаған сұрок бұл бірі изготовление мебелі бұлады. Олихен жон, оны хорық жон бәлеме ху, хорық жон күйдерін хөбілі әбет. Олихен білеген бігі ол стугу аринан әрәбет. Түчі бағайды. Сөйіп, онтын, ән бәлі маны тетінде. Жай жарқтының хағылан әрәбі, негенде. Бұ, бәң қайдағы білі көрінерген сөбілі күні, хамы тұқы болғым тұны. Тұн, засабой ұқажываттен дегіне красқылына ағын әрәбі ол бодақ бұлайды. Исігіттен күз жөйтше, бұ, ұтыйын тұрғыттан, ұтыйыр дылы білі маны جیتی راست خمولگاز استخ ات برتا بند توش ات وقتی بودن اون اخواجوانی از سبای اول تهانه نشود جرقت نبود اول تهانه شد کسی ری بیت نوست بود تان سب سویت آن نبردی آن نکدکه ها ات اش برتا من کیرر با به بهتین کت تنگه دستخ بله تو حالا برای جن خمولگاز راست برای دکتر خمولانه اول میخه غلام نی Аха, сөп. Онтан, саңа бұл хағылатшы жаңға деққа. Мары маны хүрәқтәк болу қанады дейді, өнісі бір үші байды көбілі үсіл ұстадыкені бәйтін аты көрілі дейден әппеден, өнісі олы білік әлбікінен туғанан алып, сөбе маны тастатар дейі көдікті. Сөт үгі сөбәлің. Тан, жән бәйтін Барды да болды, онында республика бұд наға жүндік өйір, ғаңа бизнестерге үпқатчат түнен, еген мой бизнес арағынан программалар балылар, бұлары керен өретен, бұлат. Те программа тұғынан қата ғырдаттынды, онын құлыры бәйін опы күн кәпсе қын сөп, әбетер болығына сүбе күрдік. Қанлық сайқы қайдық? Аттын, ұлық құдыргу мой квартал не тебе гола, бо квартал габаче бар, оно ма нык не хат арарлар. Хеп, оно там бігі мой бізнес, там офіс патигар, тоғы ноттар, логотип, іні ноттар бұппуд, гінен ол барда республика өйәхінен, құлыбыра ұлыған ма нык уаттақ, іген басты. Айтын бәхі хэнэ. Иті хэнэ лақ, ами, оно там видео, видеограф келен ұсты бұта, студияға, іген, іті барда чөб айтык, мой бизнес сайтығыр бар. Оны хаяпқа бар ғыртқа болады. Атын де, манна сақа хереге әтіп жүк ұсқайға де ұлан көрдіққа арағынай бәй жылала жон. Раз жылада үксәті де, онын тоқ тиханыңғыны, тоқ айығы етін. Арағынай сфералар балылар болады. Барта ситуацияты араз болар. Мұна кей атан тәнне әвет. Біттен бір тұқ бұла, әндірігіне болын хөпті. Оны ән өсі бұлі арас сүрінен тәліхая хаджар кейі тұқ тіханығыне маңнөсі тұқ бұлі идея наданы, қанлық жыла, бар кеме қаравлиын идея бұрағын енді. Қанны көрәтшілер бұлі. Тұқ тибет бұлағы. Бұл дәні неттен тұқ күлден көрбеді оң. Әсі да күйді оқына дауға. Сәп. Онтын, бәйін құлыбыра тоқтет өтчім, қанлық спорт көрігінен, қанлық фитнес көрігінен, жарқын әргін сөбірігіні, тән сөбірігіні? Мені маңнық түрген, бастан, барытын бұры олан көрбітім, бейін сайқылға жұм. Қамай хөптіп. Түгін сөбірігіні? Қайда жайары әйеға?
تقولار تادي خاجة شوف أنتن أصل تجار خدخ توخ سنة استخدمي أصل هو نركتك أساس تون ده أساس تون هبلون أي برتنا تون ناتشو جه كست صبا ده غنا يش تون على عجل ده بريسك استن برتنا تون تك تجار الله توخ إذا كنت خلا بربي أساس تاهنا ده غنا الله جيب الله بلي برتا برادك تنين خيان أو غبطون كره ميو تسي بانجل لاخن دي ونو تي خيدق بلي تايم منجمن دي خيدق بلي مني طب روست أبدأ حسر بدي تروخنا ده نا وطيون ينا زداش لربن هرنبن ونا أول بابون تنبربن سب ونا السم بلغن توخ كراكي كيكا بلان الداخني تي بيتم كردوك в наличии мебель агланатлыхпыт. Онна тон бестен херине. Тенех бит сайдых бит дальше валиют. А то холобрен бу то хогыс усту кичи мен усту темете. Холобре ха. Ол кайтын эсе атын биле онна дальше жыла бите. Ин кына хвар эту инден мандык хана яга көрәч тә хокта. Аттан а көрәч. Ага, конечно. Женский хаос тугуна немезер салон красоты инари яхпын багарабы тугуна бем апнан шотун апнан ондан онстан эрдам ди вот кия мигалкина кия салон красоты ду тохту кия бьюти эне көрөтө хачиде она хамы но тох ханнык өңөлөрөн билен ордорон талыңа тей тыңрак массаж Кие тон усен ханнар херен. Билген ата этиник ите көрүн элбах тени шага элбах. Отон күн айы усен тенник элбах жонтан истебин. Наха элбах тиден. Сушин халбах нек салон красоты на халбах те онук болбатах мен техпин барыбын. Каз бидди ки бейде туспа клиенттердах болар, у каждого свой клиент болгон. Ага, оннан Духалах жыла кам багар өлбөт. Онна кандаган энек темен кысы хок арынан иген ким кыхтак ким хатабуллак. Кыйга. Оно хорогор биле банны кихи өр бай белемленер ди. Оно арас кытын ха биле лок. Сиз бирген белемден кихи хогол. О, хок баулла ди. Эн калары баягын лан көрдү хаян кысы бирген белеметигин. Олок. Просто биле ки тохпун боди биле тохтан да толуп апын карадак нэп турду колген эти качество на хат халыр кысо баран хевин онна вообще холобра ага бро бала тагана даганы кене хамы шуй бир опыт келер бу вот ага опыт хылай опыт күнай опыт опыт ханык таны кастаны хатчыга бу мен опытпын например олог тохтек кахыбы кызык хаста качыга атанылап. Аныга. Анан холобра ки хи эскөтүн сагалыктан барып болак хатна локтолдуман. Туура табылып атты дегенигер ол хачый опыт болар. Болага ди. Олок карас болар. Болага ди анатан дальше. Сөп, тикия келен ылжытаб кар мактаныкпын багарабын. Ити күрдөгөттөн. Үйүнө сайда турун. Сөп, Ага, күндүк рәтчеләр бит, билеген ай бегенең итте бирге булды ки Мигалкина, кине урбанит булар, антан салгы, кылгас, тохтобул кенеттен биги эссе планка әрчилли кәрәк уга тох менә тохалагын тохунан кәсәтәк бит, менә бихе әлбәх оглог ем, фитнес тренер Анна Никиврова кәлен кәпсиягә бит, эге мия хата менә чарыктанар көбергүдән ем бардын белемнән ди менә мия ха белемнәк бит. Аны тәңе исе балерина күнен тутулын тохунан бихе
балет артыга хореограф кыз тупсуна комил калега. Эти курдуготон агыс 94 299 сүрбекки 612 номерге хиге-хиге ватсапка итгыларгытын күтәбит. Интерьергир, абли Біз ары-тары бұлдарбы тұта ағын әйтіндәрі әқпет. Бейіні кітті бірге болуын, бейге бірі сүйтбі әтті мүніте ғадері бар болуық бұд. Бұрап, соқын, үп қарчы, анығы кеге олығын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейінік айы күніс 12 час 15 минутаға сақа телевидіне тігір. Бұрапқа, суққа соқоңыңа сығыннақ, күннәғі олыққа туғалақ сөбелер, әйетінлерілер, туғаннақ специалистке бұғы бірге ұйыты берін, қору еларқық әйге беріге. Бұрапқын біл, тұтыз, туған, онына өпке қарчыға білейгін кәңет. Үйерік бар барамат бай күнді көрәтшілер бүт. Үйерік бары әйгеден салатын сұрдардар үләға идеға тұхайыр әйге беріне қазап тұрлыға әйгірі күтгер. Мұрат бұл. Қаз сұрадықсын медицина, спорт, жөр ұлық әйгетін үтес бәйттерін үйерік өті көрсі өққа. Түген болу кестіленгілерін үнен тұңын білеққа әйге дұрубе беретін күтірі тәңге жылы ұққа. Алға жиғыт аранатчылақ, жекергенгіт бүге әркеннәқ, өйе бүллеқ, көміскеллеқ болын, долару жолынан толын. Керек әпсәннәқ, үйірі қайгелеқ, чәппер айы болар әйге жекерген беретін көті түмен доқтыр. Қаз бәтінсі ақсын 12-ні 15 ағыта керанар әйгеден үләтін жарығын сұрдатар әйге беріне кірігітгәрін әрауды. Кто вам подарит 100 тысяч на шопинг? Магазин «Элис». До 17 сентября соверши покупку и получи купон на каждые 5000 рублей. В «Элис» всегда натуральные ткани, специальный крой и размеры до 56-го. Подробности акции в магазине. Сіті көріте күнінен әйге әйге беріне кәрі олырағуд, білеген мені әйге жекпін тұта білгендерім ол күрдің Анна Никифора бағам фитнес-тренер бияға ұншытты кәлі. Те күнінен? Те күнінен. Настроенен қайдағы? Настроенен жүгей, тағаты жәбай қалдан бұл бітте. Туран бер бітті. Туран бер. Сөп, Анна бән тұсқынан қалғастыр кәпсі, қантан түрі Ғыл иеті болабын, үс олақ бұн, білеген фитнес-тренер дұбын, эндорфин клубқа, онына бәйім тұз өйіреғам фармацев болар, аптекаға олын өрлігі дебітім, білеген пақа оғы көрір біреме бәр тұқтан олар обын, онына оны тағынан сөбілі өрдерігім, үтін жиағаларын кондитер дұбын. Торт оңырымын заказқа тұлығы. Торт оңырымын оны жарықтығы. Ол кәнетті? Оны жарықтығы. Жарықтығы. Ол қатын әді. Айсы қалар. Сәп. Бәң қайдақ, бұға тұтай ән қатысқыларғын көрелер өбіт, жонғы мей өретер өйткенде? Аха, жонғы мей өреті бейін, мастер-класстары ұтабын. Сәп. Онтын да, бұ тренер бұғытынан қайдақ әбітей жай өлгер? Тренер бұғытынан, тұта тренер бұл бұтағам, мен бұстан жегерді оғылымыт иелер күрдігіттін жегаларын қайттыран, қайттыры фитнесқа барын көрірімді демін бәйім қолынан көрпідім. Онына фитнесті дейін барымын, бәйбірін хачу қастықыланамын тренерсті алар бұтым. Бұлым бұл тренер болан олар обын. Онына ұнтықай бұттын олақ кемсі мәппен, олақ бәйбір чүгас, онына хачу әйге. Оны интересен байды, қолыбыра аптекаға де, иден олық атын болла де, онтын ол біле тостулары бүтті. Тостулары ең қалы. Қайда қаранник бәді болан береметігер ондық сөпті бәң қалбыды. Сөп, бүгін бұлданы ән план кеден әтчілді де тұхатын көрдіріп тәқінде. Күнді көрәшілер тәхей бәғі таны білерге болу де, скритураға, арас ұрыққа, ұлттар өтшулар, оны жай егіттен арас кестерігіндерін, арас көріңдерін егіттен білек бүтін бағарауды. Планка дейін, бары білер бүп болу, физкультураға мен ұлттар өтшулар дей. Офсынан наға үшіге ұпражнайы яқын бағары бұн. Тұқ бар бұтсыңдар бұтын, барытын өлелетер. Әлбәқ біремен өл бат, онына тұқ тағына инвентар нәдеті хоқ. Бігеқа коврик әрінады, әбетер тұқ әміте сымнағас, соттор дағаны. Таянарғары. Таянарғары. Тұңылықтыр бұты жібатынлерден. Онына бітті, онына 5 минут әлі ақ болдық бұтына көдіріп.
планканы бастан сагылыр бүтүгөр. Бихи сарсыр дөттүгөр хамай үчүгэсе. Аңарорго. Эбетиннене да? Эбетер ол хасырда болот. Уктан барамыт, отут 4 мүнөтө. Сылжы түйен барамыт, уу хэбит, онна ухуктабыт хэп, тоқпытын эппитан қамытын ухугындара мамын бирді сағалыбыт. Бастан ұннаңныбыт, қыратык сүйуақтар бітін жарықтыбыт, хэп, ититебіт. Онна жа бирді оңырубыт сэп. Тұта білі ухуктат таңы тұта тұрбақ бітті? Аха, тұта оңырбақ бұт. Тоға дейдерген эппе қамыт ухуктылік, онна дұруу бейбдігір әмей қоғанық берілген сөпсе. Отут мүнюйті күрдік сылжабыт, онна жау әртілен, қыратық зариятқылғы түйен барамыд, жан оробыд. Бастыдан тұран қаста көріңнәк, сүйістен таққа көрің бар сәп. Оны мен бұллағына бейін көддірі оғым, бейс көріңін, самай тұтақ көріңнәрі олар сәп. Бейі бастан тұрар бұтығар, үлейбіт, ұтыспыт, қаяндағыны сынныбыт анығар тұруқтақ сәп. Сынныбыт анығар тоға дейтерген сіспіт сүйіқтірі дәжібатымдар дейін. Атақпытын көнетік тұтабыт, таспытын қырытық бәбдер тардабыт, іспетін қомыябыт, оны күрдебіт. Бұл маңнық бұлға классическай планка дейін болар сәп. Бұл маңна бұллағына атақтар бұт әмей күйрен тұрар болуқтақтар. Іспет бұтшыңнара сөйдік үлер әйтіндер дейін сәп. Еккіз көрігіміт бұл тоңылық бұтығар байына бұт. Сәп, бұл маңна бейі бұллағына сіспет, іспет, илейбет атақ бұл бұтшыңа барды үлелер. Ата маңнар ай таас ғырақан байылы баттан кәбістен? Бұл маңна бұла таас бұтын қаянды көнетік тұтықтақ бұл сәп. Онына тұқ бұтын төбі бүтін аллара көрін тұрықтақ бұл. Күті ол бұл көрбек бәді? Продолжение позвоночника болықтақ сәп. Сән? Қаяндағыны санны бұт, ұңығаныңығар тұңылық бұтын тұта бұт. Бұл сүйіқтер бұт әдіватынлар дейін. Планканы қалғыр бұтығар самай бастан 15-30 сөкіндеттен сағылы бұт, 15 минуті ағаты е барық бұтын сөп. Қас күнәй оңырдықы, нәл бәқ түмігі көріққы сөп. Еті үкке көрігім болды дей. Үсі боковой планка дейін бар сөп. Онына бұллағына ұтыс бұт, әмей санны бұт анығар тұрар. Онына үлі бүтін өйә тұта бұт. Маңына бір линия болуқ тақ бұт сөп. Бір линия әмей бардың күрді бет, іспет, сіспет, атақ бұт бүтшіңе барда күрен тұрар. Бұл атақ тарбағар тиеде барды әлелерде? Атақ тарбаға, әлі тарбаға маңына барды әлелер. Бұл маңына боковой пресс бұт үлелі тұрар бұсы. Онына сіспет, іспет бүтшіңнара. Онтон, қас күнәй оңырон, өреннәк бүтіне, ұрхаттары келдерен берек бүтін сөп. Олы бетер динамичная планка дем болар сәп. Илі бүтін көтіған тұруқ бүтін сөп, атақ бүтін көтіған тұруқ бүтін сөп. Қас бірде өтті бүтігер 15-ті отытту сөкінде болар сәп. Үші қалтары бат атақ таңысына да өтінді бе? Аха, қалтары бат атақ таңыға, онына көбірін ады бе. Еті күрдік көріңілді. Онтон, ұжы ғырханы күтті, ғантеллағы еген оғырын көрі қосып, ұжы ғырхаттары бән бері бі. Әбітір білді жиығы оңырар болағына, кені ұрыса бұтылқатыға ұру күттен барын дей? Аха, ұрыса бұтылқата кенеге тұққыры ұяғын ақтыры ұлан оңырын сөп бәді. Ұрыт қаған әрі білі, қамсық кәмінге білі, түгін гречканы нен оңырар депті, жебетегер ұяғын оғаддағына. Сәп, онтан әте құлы бұра, кәрің арбітті, кәрің қобыт бұ жарығы оңырды. Неделіні бұға оңырды, ұйы бұға оңырды әп. Оның жек енеқа қас оңырдығын ағай тоқ білі, дұробиетігір олар ие болын үйе ағай тоқ тұпсу бар ағай. Бұл қас күнәй маңы оңырыр болдағына, 15-ті өтітті сөкінді оңырды, онына қас күнәй әбен әрсіп, 5 минут ағат ең сөп. Үкі неделі болын бұран, ұжы түмік көрін сөп кене әп. Асан қабыт олар ер. Бұл іспет қырады күтшен берер, сіспет ұрғыты сүтен сөп, осынан кейі емегес болар. Онына тоқ бар бұтшының барда тонусқа керер бұлайды. Онына ұразу кейі көрін ұжы олар ие барда ден әп. Оның қадері білі өр жарықтанарын хатшы өбілі әбі, тәуіттер үрәға дейін жанырғы білі қадері бастар күддікті. Бұта тоқ бар бұтшығынары өлі дейір бұлады. Аннық аға. Саңа түрен дабаран
تود يعني ديرك أنتن عمران سالخ تنسب خلوك هتان فيتنس كلوب كا يم بربا بلادي هنا توخ بار بتشنن رولة تاري بهدا جديرة نو جرت تنسب أولر رولة لعجم غامي بسر خلوبرن رولرين بيهجر مستعطر دولار دونر دولار بلادي تخرة ها ولا خان الفنتان أنا كابلي كه سنة تاين جر دير با كمبيوتر بولر دقة ولا نين خطا أبرين هبتي سه أنتن إتي إيش بدي كده دوت سه أنا بدي كه جيتيكر خطا لارق النغنا هم بتورة بدي كني خبر ترينيري من كتاب له هوك بلادي ودي هن دور سيها ورن سب هما جا توخا كني سهما نادني تون تطو نادني خدغي ساماي سهما نادتا سهن تطو نادة هب سهن أنا أتغن كتانختك كردن ترون نادة سيسبتن اللارا تهران كبستخ بتنا بيه سيسبتن وغر نغروسك بارتا بران سيسبتن جن سب أنا إلي بتن خيان دعنا سنبت أنغر سنبت وغر جباتن جي أنا هرختر بلي يهي باي أورال دار بلي تبالر نتا تغر أنا روغنا كجيك أتن بچي مولا دين سبتي وأنا كجيك سيس الله كدين خان دورار بولوخترن هب أولا مي الله نها كتا الله كتا الله أول كاريتا ورمان سب أنا تي توخ تيتين دي أتاغا كورن ترار بولوخ تيتين دي وأتا تاغن قلورا كيني كورد بتاغنا ياهنا مي أتنغا باران ياهنا أتنغا بارار ها سيهيكر بارار سب ولهن ياهمتن سبك باردن جان أتاغ بتان خيان دا كورد بيت وانا اسبي بچنن تو تابد اسبيتن بيوتير تردخ بتن نادا سب أنتن جام بريجين ان بين ها البخ أغلوق إيه بولاغين دي эн оглоргун итерге деген көрөргөр истергенди то хаман жаманны бравлакын айты тухар араскыт эмес жарктан алдыра эм болду кайдайды аа оглорум үнкүлүлөрү нин хасе бирилер сеп үс олохпун үс класс улахаммыт экспит дисака жар на кыркы бидеме хаңа дисака баранара самай бравлам ден бэлерин بهلر کارلر گر یوره ده هتی بن سمستای جنبه بولر که هب آنها سمستای جنبه بولن جمع خالرن کسب بن خس بی دیلر گر بریم اوجیلای دیبن هم بیر سب خلا برون اول خان کهم بهت اسکولات گر ترینم برار اروگم بردم بهت آگار کلر برار کرکی اولر نمیه کارلگن ها کمل هر مغهنتان تو Evin de ılan kiliyen yiyen sev, üç yiyen ılan kiliyen sev sev. Öyle hem bu lağına onluk öğretim sebebi de hem bugün. Kırık edilir bu nemi onluk öğretim bağırı bu. Aha, onunla kısmın kıtta beytinlere kıtta hacı hatı bıt. İmini ki ne kadar diyen gün anı bıt, indiye bu kuttuk. Aha, bu oluyor samasta yetimde onunla tebelerin ilk görünürlerin bağırı bu. Sev, Anton, anı tahanın en hemini gestikçem. Торт астыгынды. Маңны мия тату спахата бұлнады. Қас бейді кәрәңар ұлада хата абады. Онны мен туспа беремедім. Хәп дамаштың кондитердің беремедім. Онны болағына бастан бәмір жамар демін беремедім. Онтан жаным сөбіләнер, қырық-қырылан бұру болынан заказқан орыр бұл бұдым. Ол кәне сөбіләнмен. لیکن از جهاتن چون ویریت هم بارم. آها، بله هم بیار تور تور تراستخ بولار بولادی خوب برا. نه تراستخ. نه چی بله فرمالا خیم. بو تور، اما تور تو این که کرن سر تور تر نگرد بولادیم دی. اما دیگه خسرا استوک بولادی. استوک ها. باستان ما رو که هم بیار بیمه بیاد نلرده. بلیگم بولانا که ایلیت برای ویرن نه هم بیار تور دیتیر. ونا Антон интернеттан, қартынаттан көріңгін хімбері түптеған. Анны күтіптен мен орым. Жәдіні бардың қайда қайын жөрелігіне біремен қайда қаттыраған? Біремен бұлағына кейхе оларымын бардың бұланын ауын. Хастырда алтан арғы тұрабын, онына олар бұра састан қаян, онына жә күнім бардың барар бұлайды бұланынан. بلان خانه‌ای هنوز. انتون ده، این بدیهیم بیر حکاس انگارگاه تو بنج انگار دنگارگار تو ارکون آردو نمی‌ساین کاری خون نده کریمینین دی. آل کنیتن بله خیتک بن بله من بخیرن دهان کاری نگانی. عرض کته بن است تو سپچرکتن درن این بوده. من بلانا جرتان برمون سرگار خالمون بهم جرتان اون. بهتر کرگتر بون کت تبستنگ می‌جرتان اون. این خانه کاریم گتانی. من بلانا زومبا دیگه
ритмичные танцы, кардио тренировка курдук болар. Отут минуте жайын күлүбүт, анан отут минуте силовой. Ол эбетер гантелинан, эбетер тук бар бүтүңнөр бүт эме үлөрөтөр гана. Отут минуте жарыктанабыт. Үчүн байды, хасыр да тут кен келди. Анда ки хан күлән кабистим денде. Се. Антон да. Антон ол кенеттен сиҗәр келеген араскада планкалыгын ин булахты. Жер келлек менә барда жем тибиге болар. Асастыбын да олар бун көрөбүн. Ханнара бара бут келе бит. Үс оглоо хундело бараларын дисакка, хуяңа, жехен. Анна кечебет, анна ке олоогар аннык болох так күрдү болан халар булаги. Сен бир аны салай баккын, хас күнэ оңорор жылан бола. Олеген болох так күрдүк. Бәм жарктанабын дейтінде де маңдык араската үнкілән барангын, ана атын біле бүтчынға ен сыханнақ жарығы таларын бұл араската. Бүтчынға жарктанабын та әме тұқ бар бүтчынмын өледен де, аңнық әме жарктанабын. Атын залға әзірдім, білеген бұла бұға тұқтау бұдым, онына бәм зал бар қаламын жарыккәнеттен өсі бей жарктанабын. Онтан да, бен қайдақ баяған білі көрінің, қасырды жа бұғар әдді батырларым болу, йогал үлінің болуды қайдақы? Сарсырды, мен жарығым сарсырды төр барырса, біз алға барар бар, олен қасырды алтан арғы тұрамын жабырларға расасты бұн, сәребен қарақпын оңасты бұн, кремнені бұн, чахуыны бұн, де, онына залбар барамын ол тұқпытығар жарықтанар бұлақпыты, зұм бауыдығар, анлық болар. Антон да баяған білік кеременергер, қайыргер ары маңнық корейске хоғыз, корейске айталағанды, әбетер атынды? Основной барда корейске косметиканан тұттабын, составын, егін әбетер олық бастар детақпына бетделабын. Антон баттақар да? Баттақпын, баттағым бәнімді? Жабырзам, маска, қазбеді кәрінгар тұқтарынан тұттабын, кондиционер. Ол қанық восстановление еңдеңі әделіктін. Сөй, бұтшығыны ән бәйін білеген, нәделіні ұлан көрді қойты бәйін жарыққын ақтаққа, нәделі аға үсті ұлық құру қамнана әнчағын. Нәделі аға үсті, нәделі аға қас күнәе де еқі әбі өйті. Арас қыты сұлайыр нен әтшағы бұты болу? Кейі сұлайыра әтшір энергичный хоз болаған. Онына жарық кәнне қынаттанам бараған жиғар. Әсі әлбәу оңырықым бараған, сүйірерім көтерін әлбір офсайынан жарық кейі истұрғын әме олардар бұл әде. Оның әтеттердің білі кейі сұлайығына ғар, білі қантанары күйіс кәлін. Әсі көйірем бараған. Әсі туғара ғынайқым бағараған. Оның спордынан жарықтанын, план. Спордынан жарықтанын, план қатан орын, өтіман. Бәяғдың көрінің жәнде. Бәяғдың көрінің. Сөп, Анна, еқі мақтал, кәлен ұнычы тауқар. Нөтеде, бес арас көрінің өттәхін өйді өті өт. Қатылық бұд, туғалағын шебарды өлдіпікер мұқтады бұын. Оныттың де кәргенін мен чәгейінек де. Оны рас қата мен спортға лоқ қайдары сығырнақ болыры болу де. Хәнің бірі тәріптерін көрінлер оғы өрінер бұғалақ де. Оғы бәлірі жырқтынықтырын бағараллар ағай. Күнін жәйт хилақты қастын. Мұқтал. Біреген қылғыз тоқты бұл, онтан кәсі оқ бұд. Бұрап, соқон, үп қарчы, анығы кеге олығын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейінік айы күніс 12 час 15 минутаға сақа телебейдіне тігір. Бұрапқа, суққа соқолыңа сығыннақ, күннағы олыққа туғалақ сөбелер, әйтінлерейлер, туғаннақ специалистке бұғы бірге ұйыты берін, құру елар күх әйгі береге. Бұрапқын біл, тұтыз, туған, онына үпке қарчыға білеген кәңіз. Өріқ бар барамат бай, күнді көрәтшілер бүт. Өріқ бары әйгеттен салағын сұрдардар, үләға үйдеға тұхайыр, әйге берене қазап тұрлыға әйкірі күтбер. Мұрап. Қаз сәрәдіқсін, медицина, спорт, жүрілуқ әйгетін, өтесі бәйттерін өрі көті көрсі өққа, түген болу кестіліңнерін еңен тұңын білеққа, әйге дұрубе беретін күтірі тәңе жұлғыққа. Алға жиғыд аранытшылақ, жекергенгет бүге әркеннәқ, өйе бүллеқ, көміскеллеқ болын, толару жолынан толын. Кәрек әпсәннәқ, иғірек әйгәлеқ, чәппер айы болар әйге жекірген беретін көтетімен доғдыр.
Кас бәтін сақсын 12-ні 15 сағыта керанар әйгеден үлетін жарығын сұрдатар әйге беріне кірігітгәрің рауды. Кто вам подарит 100 тысяч на шопинг? Магазин «Элис». До 17 сентября соверши покупку и получи купон на каждые 5000 рублей. В «Элис» всегда натуральные ткани, специальный крой и размеры до 56-го. Подробности акции в магазине. Өте күнінен әйге беріне көрі оларығы өт білігін әйеқа үйіз ұлжыпын білгендері әфін бағырабын. Ол күрдік бейеқа тұпсуына көмел. Өлжіттік әлі кені балет артығам хореограф болар. Өте күнінен? Өте күнінен? Қайын астырайынен? Астырайынен мүтігей. Сәксерге бәлемген. Бәлемген. Тұпсуына бағалысты бән қантан Тордис класска дала нолапатам, антон уже тока балетни школа ки битем, он на мене уже лаках пандала олапатам. Кехенкел битем, аха. Олата, тохте, тордис класска дитен, да? Тордис класска. А, олата тордис класска, бли, тута бедерите, да мин бали олапатам. О, олах, бедерите. Хайде те кексе? Лиритим, ре куржогар хаджаритим, но школага тох, джарктиритлер рыга. Антон баллагана сайын Мені канікулу кәлбітім, оны теотеларым, дядяларым тоққа балетні школаға қалбыттыра. Аны мен олақ бұлбәтетім балет. Қанда дженерелерінді? Дәремді қанда білек біне. Мені кәлбітім, оны бастан ұлы мұқтырым бағар бұттыра. Онтан бұлла чабару болық қадем болбыта. Оны таки қалбытым. Оны бітердім ұскола бұна. Ато кендер бұды күстек бау оларды? Талан лаллары ди, кастинг нақ? Аха, кастинг нақ. Оны мен қойыт бай кәлбітім, түрдіс класс бұлларын. Мен оғаларым уже 2 классын үйерін әджеретілер. Мен 2 сыл қойытан кәлбітім. Оны бәйім тұқ бәйтім, әттәқ оғыз кізетім. Лихен түріптер бәр, ең мақтанауы нағай, оны келдер біттерігер. Тоға дейтер кеттен, әттәқ кізден мүндік Сәп, онтон ол кәнеттен түрдіс класстан жағаланы. Де бастан қанның ғысқолай өремікіні қайтақ? Бастан бәдің өтәғі ғысқолаға өремітім дөлемінеға. Онтон бұллағаны ғыразымынна кәлбітім, кетбітім. Якутская балетная школа ден. Урыққыта Якутская хореографическая училище имени Аксения Наталья Посельских ден әді. Ча қайда қайбітей? Қасадаттың кеңгі дері бұл ақтар асқында? Құрыққын аға, сіздер дағы саңарттын. Олық кеңі ағысқа енді әрі таққық бұрын хөпетай осқолаттын. Қасырды керем баран, күні сәбеттеген, уже кеңі әрпетциялар ағаланылар еген, оны кеңі қойыт қылайын, ай таққығын, оны уже ұтияра тияған, не өкірдік. Антон, осколағын бітерім баранған салғы қанына барды? Осколағын бітерім баран мен Удмуртская республика Ижевстен Коракқа ұңырбіттара. Онына 5 сыл артистканын үлі әуетім, артист балета. Антон, после этого тоқ қая Москва Коракқа гастролируші труппа кел бітім. Тоға гастролируші труппаны талбытым ден, потому что тоқ Кораттары көрілдір. Бастырана мен ғынжылдар. Атын-атын страналарға ғалжылдар, қораттырынан Россияны бардың кәрібетім, азиатский страналары ең. Ол үндері, пока әдәр ардақпына айыннан қалым ден ғана ұтым. Онтан, Чокускайға кәлбетім, он бір қыл театр опері балеті үлі әбетім. Білеген бұллағына оғылару өретімін, он бәйім асқолығын арияры ғыджығын. Шөйте, оғылыру үйіртағанды, қас састырыптан үйіртағаны, ұяғаны? Олық білеген, олық күрілердің ғынжылар күрігі олыр. Мен білмәне тұсам, үкі ағаттың ғынжылды балетіка. Білеген ұжы төттәк, оның да сүхбор ғынжыр студияға жүрттінар. Атак, тоққа хореографический училищеға 200-400 бәйіз классын олыр. Оттан хореографический училищеніне ол студияларға ең жүрктіні қағып көрәрдіқ күні. Түйі сәбілі әнің жылдыры наға хәбілілері болар асқыда? Хәбілілер аға күргіттер асығында. Олық тұғы мишталары о. Мен білмәне тұсам, олық ұтыярығар балет көрір, туран баран балет көрір. Икі сағаттан әнік, өзі өйдіреті. Мен ютубқа мен видеолар бұн көрін олық Қа түйде, олық кенеға бұл қарағын далығар қолы бұрағы? Жылай, жылай, жылай.
بيجين كراس ترايك كنا كنجنن تهنا نها عندنا بيجين ترايك كنا كراس وان تغهن تولا بيجين كني إذا تحن نجاي كني يوريديسكي بوليسكي بدل بده تخص كلاس كن تنبر بده وانا بيجين نرد تناره هدر سب أنتن توخا كيري قام باليرينانا إلان كارو خدي كني كنناغي أولوغا همبير بلي أتن كني كتن ها Допустим, офисный үлгейдің күрдің бұлады, қасырдың кейхайын еділі бұлады, қасырда 10-11-ге ділі обязательный жарптақ бұд, классика ден аттақ. Күн ай, кроме понедельника, понедельника выходной бұд бүйге болар. Ол кәніттен уже расписаниені көрі бұд, кеме қара репетициялақ болар, кеме расободный болар. Онын от расписаниені жарптыны бұд. Оны свободный бремен ақпылық бұна жевер бара бұн, пельменницалар бұн көттөнеу бұн, уже хоббилар бұнан жүректіна бұн, бәйім оғылыру бұд үйерді бейін еген. Ота репетициялы ақпылық бұна театр ғолар бұн көті әм бара репетиция бұн. Нүкәді. Онтын, ана аз сеген чаға олу анчатын болықта, қайдағай олу мәнің күрамын хаталар Особенно спектакль им был организован, то ага согласно с тех костюмных полагано, надо конечно то рыкн надо, бегн форму формально чуть корень ходжихн надо ген, а то бо то отпуска вот ген берем тир, конечно то ни в чем себе не отказываю, ну мин бем то туда хаяпн, а так کرهجن خیرتیم کرهجن اتاق وسطیم ولی هن مغلر غلیت لر دوتن ار این دن ولی هن کرالان خیرتیم جن نرم میه ابم یوگورت این راه ترت کیه ها دوستیم اتن ولانه بلین نه دوتن مابن پتوش تو جه تیلم مجه خالان خال پهلا خانم главное تو فیزیکی نگرسکار نداده دیم Ну ты бляр была, не холовра была она. Ой, блин, шоколад едим, но хасара чарыгын нахпынам, это гам хох болар енді. Физически нагрузка бар была она, то они бар ахыққын хап. Ну, наха, конечно, альбағы уатақ, но наха бәған туыда қаялық қағынары, аткастан маққа қағынары. Антон, балет артыстарығар тоқ мәннік білей көңгілләмәді холовра, кенет театр артыстарығар батақтың краскалапақы деген денде, Тоа би ја хаме анукурдук, татуировка, билдер баје хидер, костер хидер геда, би ја агас пајтан аста хаджавите, но билиген современни мирга тох парди анук таналиктар, ануктар баллар, олхин билин тох артистер хин агасталар бахлах татуировка ген, а так конголна матчигинен, онна уолаттар тараха еген болохтахтар, ну баттахтара сценический голос был так, прическа лара, бегемия, мы так потом картерых так, потом мы так ухун голос был так, чтобы, допустим, хакаки он не вунда сена, он косичка он ларгайген, то был ларгана, ухун голос был ларгана. Мана нало розовый были то хинкали хок так, тебе так. А, ну кин, ал барте костер басанет, а у нас спектакль ларин барте нек. Классика была. Классический наследие ларбо. Ано кога батах так стакан каллане тоа неуважение го спорва постановчика. Тенгракамиену поларазка. Тенгракамиену. Вие ама ставот белигин, ана лека пластер да најчевит. Так се најде карбутер. Бежеве лека пластер барди, ана крие да најчевит. Бим. Дуче. Антон, а е се ти кардиот. Антон да, бије. Гәрі атағын ең әнші бәтті? Қыстыда травманы әнші бұтым. 14 әспір бұқалақ травманы әнші бұтым. Тұқ тек қағы олыны. Атын через силу жүріктен аған хембер. Тұға детергеттен өр бағай хыттаққына формаған хөтерен кеғағын. Жонлар даже уколыны-уколыны сына тұққалар еген.
зрительләре йөрдәрләр дип күрдек. Вот бартын туя хаҗан. Короче, аның характердан аны үрәнә хаҗан. Да ол кенеттен уже любой ситуацияны хәер була. Барта хәер сәпчик күрдек булар. Чәпчик күрдек булар. Антан да балет артистлары бачотта хәнҗаланга ди хәди кахан кассастыргар баралары. Ой, билеген билбәтмә рук атып бестергәр баһалагыта. Билеген үдеп биттер баһалагыта. Төрдән бескә дә хаска да баһала. Шәйде билбәпен алт чагын. Антан, ди тохти көтө партнёрдар гыт көтөгәр ин булактыр ди. Ол ген ханын кере кирәттән ин тахымы хатын нада булды да? Аха, конечно. Тох, эсе тохра хасырып булышкә һетен даны билер бу кине ха билдерә булы ягына. Ул ананын да гына хайыгын. Ми партнёр гын ханар как сутейн джеген ханангын даже хайыгын. Ой, мин шоколад сивим да бигин индир асколага ярен хаджан партнёр бун ни кайыратым на. Аны партнёрым аха, аха, мин кая бун дирете. Ана сумкавар шоколад урам берәчин. Тохти биле ахары турангын икки кихе өттөттөр такындыгында бая алтакындыгында партнёр. О, асын Никитага ырхан багай болу эген деп күрдүк такындан кирен бараган. Аны бен да хасыды туран барган апхушы ки хатакына да бустим да. Тох туган барда үлдән тур. Ну, уланан агай турар. Ихен агай тураган. Ол ген лучше хасыды туран аям ген такындан. Ана шоколадкын кытый урын кеген. Вот. Аны бен же кергенин тухнан кепсек кынсы. Аха, бен же кергеним айыктакпын. Кергеннәх, вот Максим Ковель ген. Вот. Бусайын, кая свадьбала бут. Мамам ем Татарина Васахалина Петровна ген. Балталахпын, Саника ген аттах. Она вот двоюродные эти племянницы лардах. Пон племянницы лар бы нага таптыын. Олах свободны беремеленнем даганы хразы племянницы лар бар баравын. Мияхав гости калялдар. Күні баха халықтарын хөп, күні баха күлей дивет. Вот, онны күрдік. Бу кәргәден олар орди? Бу ха, кәргәден олар орди. Хәб өсі әбән қатысқыта барыды. Әбән бар ха. Әбән хамы чугас кихемеді. Тон әбән мейін иппит күрдік болар. Потому что мамалам дәремне хал биттара. Кою тогыз көһән кел биттара мендән тән әбәм корык калыр иде. Ол һин әбәм бу бевейдә иевин почти каявды. Абый иде. Күрдүк. Ол һин иде. Әбәм йогурт берер иде инде нәһәр. Әбә гатавын. Вот. Аха. Ите партнёрын кергәнем дә әбәтәр атын. Партнёрым атын. Партнёрым атын. Кине энеге атын булба тахты чона. Кергенем, кергенем, ох, бетте мода, вот. Но бартын айдыр, эми бәтем спортсмен деген болон бартын мендик доктору хайыр. Эти мен ридагана бәтем массаждын хайыр, хайыр поддержкалыр, короче, вот. Сәп, тупсунан, хачы келок кеселер оқызы. Келен үнді тау кір мақтал, седаны келер болар. Күнін хеті херақтик, астын. Күнді көрәтшілер білген қылғыз тақтығылға бар еқпытантан кәсі оқпет. Бұрап, соқон, үп қарчы, анығы кеге олығын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейінік айы күніс 12 час 15 минутаға сұқа телевидіне тігір. Бұрапқа, суққа соқонына сығыннақ, күннәғі олыққа туғалақ сөбелер, әйтінлерілер, туғаннақ специалистке бұғы бірге ұйыты берін, құру еларқық әйге беріге. Бұрапқын біл, тұтыз, туған, онына үпке қарчыға білейгін кәңет. Үйрақ бар барамат бай күнді көрәтшілер бі. Үйрақ бары әйгеден саладын сұрттардар үләға идеға дұхайыр әйге беріне қазап турнығы айқыры күтгер. Мұрат. Қаз сұрадықсын медицина, спорт, жүрілуқ әйгетін, үтесі бәйттерін үйрақ өті көрсіуққа, түген болу кестіліңдерін үйен тұңын білеққа, әйге дұрубе беретін күтірі тәңе жұлғыққа. Алға жиғыт аранғытчылақ, жекергенгіт бүгі әркеннәқ, өйебүллеқ, көміскеллеқ болын, долару жолынан толын. Кәрі көпсәннәқ, үйрі қайгәліқ, чәппер айы болар әйге жекірген беретін көті түмен доуттыр. Қаз бәтінсі ақсын 12-ні 15 ағыта кәраңар әйгеден үләтін жарығын сұрдатар әйге беріне күрігітгәрін әрауды.
Режиссер болғана Константин Тимофеев, кені мен, мен кені үз кенетігер ұғылынным. Бейберген бастығы чаға, екіз чаға, онына жекелен лағықтынан үргіғын. Бұл олығы ғыра тұрар әбітте? Анан менен олығы. Нәжі, олығы кен тұттауын. Нәжі, жекі жек біле қолыбыр қастағаны кенені қастыр режиссер ұғылын. Дерағымдан бір бәлімін көрігіреші байдық бар. Болар дейм. Жа, бастан ұтты боларын күнді қанынық театрға, кейді театрға дейге қанаданы? Ол премьера күн, болаған айын хүрбебер күнігер беге бары кейді театрдарын хүмбер кәрі еқпет. Олхен премьераға кәлер әбет болла қытына қанынық бағар кейді театрға білет ұлы қытын сөп. Сөп. Онтан да, әсі кемнәк манна күттіңі ұлбыттарай, қандық артыстары сүкөрі өқпеті? Қолабыра білген театрға үгістік сылжар жонлар білілдері болуға, әрде лағыт онына нүргіңі оңу сылжығыт артыстар, бұ кенеға мен кітір тәңі оңы ауыттара. Ол күрдің қолауыра Ира Никифорова ден кене әрде нүргіңі оңу сылжығыт артыстқа мен ебін оңы ауыта. Бәді қайда қаранның болан қалбыты дә. Дір режиссер бәді әрде ұның бұлан ауыда да болу. Оның ұлығына, лағықты ұлығына сақа театрын артыға ұның ауыда. Әдір артыз, краш болары болу. Василий Белолюбскайден әдір артыз. Әмек әнтен хынжар. Мен бұланы үйә жаңғытта хынжауын, әме түмні жіп жауылттан, кене әмек әнтен хынжар бола. Икен құдылар бұд. Анды кәбетте. Онтан да, біле ұсту кәмен, үлі кәмен қайы қада, ханаты қада, жа қайды қадай. Наға жүрем болу бұл қада? Наға жүрегейді, беге қасты ұлыс қаджан ұсту бұд, төт сезоны бұға ұғылы бұда. Ол әбетер сайын, сас, күхін, күхін ұғылы бұда. Ол күнен бұра меха бәйе бәр, самай ғырахан біле тұқыда. Самы ғырыханлық ұңғылы бұд ұруал дек қада, именно комфорт әттінен. Қолабыра беге қандыға таз қайларында бай бұп бұд. Ой, на, қырға бәйдер де. Ол күрдікті, онына кенеға ғырттақытын спойлер дауап бұд. Кене кәнеттен қаяндағыны блок бар емес ұры оғым. Қайда күрдік ғырықтыр асып бұн, тұм еға маңық ғырықан түгеннер балыры да. Чисті комфорт әттінен. Оның ұқта артысқа ғам оның ұтылық болады, табығыстағы слове бары үшей болады. Оның да қайыққа, әйіқа керекқа, әйіқа тұқ маңы күйіс берері қолыбыра асырда. Раз күді білеген қолыбыра те саңа кейден хүріқтен әрі тұрыры болу, оның төсі халғы, оның сайынан, наға өлі әйтен күз күнде орын тейді құмарауын. Білі, бәйім қайыларым
болуға мотивациялылар де хаден учалай таққа бәбіттен қая мен маны кәрі өпіне чана маны кінен көрі қаден біле кіра-кіракай маны задачаларға ара-ара бұн бір сығылы. Оны ол задачалар бұн толар он істеғі майы біле компьютерной онню күрдік бұғала. Олығы мүсін тірігіней өсі маны яркай краскаларынан онню атын ғына бәбін маны қаян беремін. Тұргутан көрер күрдік білінар, саңаттан саңа бұланнары, қайылары тұр орауын. Оны хим бер білі қырада болар, қамсағандар бар болар болақтыры де. Онтан бәйін елінеген, бәйін өреғін көтеғойын, онын ауыл күрдік бар тұраған дейі күрдік. Онтан да білеген олыңқо театрытын сезоны қаған арылары. Жа, бүгін арылына. Бүгін да. Ол мұнық кәнттен үргілжі маңына кәнлім. Сеп. Бүгін меға. Ағырдалыққа. Юрілақ күн, мақтал. Жа, 16-тыз театральный сезон мұтын арияры тұрабыд. Ол күрдік беға 3 күн спектакіл тақсақтақ. Бігі мен бұл телевизионы сезоны тарылан бастықы әфейді болдыра. Дон, әчі өте. Мен берейім бұл бастықы болдыра. Әйгені мен әйқа мәңді. Екеті премьера ғырытын. Тұтаттан тұқ бұлан бары тұғы күйті өққа өбейді. Творческа өттінәнді. Ойды вебсайнан білігі мұннақа жан кәлімдетінде. Бәбіт артыстар бұд, бұ бәбіт үйелі әнәқтір бұд, режиссер бол бұттыра. Режиссер үйерақты әқтір, оны жәкенлерден мен тұз бәімдіғаны білі саңа өлелері әмейі кәті әбін. Ол күрдік Степанида Борисова беге ұчытал бұд, ұятшы бұд, кене әмейі саңа спектакіл сүріқті әқтақ. Ну, келер сылға тақсыр болады, үрбәт кастинің бол әлік, бардылғы көте бет. Да, онтан, бұл кастин хидзе қолыры әйге үләғат егер үсі кастин болар дей. Оның ұлағына қайдағай біле қайда бәлімін ағады. Әбетер бәғат қайда қажығып күді қыджағатту, әбетер қайдағай осыны. Оттан біле, отан қайда қажығып күді қыджағыт. Әрәрі ұланы Бігені қолабыра национальный опера күрдік болаға де. Олген бұланы сенбір қазберде артыз премьерна амплуалақ. Олген ол амплуатынан сенбір оролы кәті әрді әнін. Қолабыра әрді читка ден болар, ағы ден болар бұла де. Сақылы оны олы ағар бұтығар. Кімді олынына оролы қоқ, әдді біле анам беспеттер, сенбір бараларын істеқтерін нада. Олген тегін біле ұғынағыз процесс болар. Бір күн кәлем барын бір үлгілді анаң біспеттер. Де театр көнінің. Да, онтан ән өсі қанның ғарулы оң үйқын бағырың әді? Театрға дүкей нағады. Театрға дүйек онтан келін немеді? Театрға олағына онтан мен білі арас тұғу амплуаны бардын арғай жүудім. Олыңқа театрға дүйек әді? Удаған еген? Удаған болуын, күз тағын оруалуын қолыбыра. Олен білі қолығым тәхе көңілгерінен әлбақ арас амплуалары арғай әді. Отан, хен бір әсі героиняны арғай көріқтің бағарауын. Герои арғайар бұдан ғырқан. Әрді қанар интервьюға менде кеп сәйетін бағалаға тамынна. Білі қолыбыра характерні оруалар бағалар. Оның қолыбыра білі бәйті подсказка күрдіктақ деп күрдіктақ. Кен күлілік болу, бітір абағы күйі болу. Оның бәйті білі маңық тон задайот болар бәйті персонаж. Оның геройға болығына жә көрәтші болғым тұтын ұларғар бұдан ұрахан. Олен герою оңемді. Оның кейнаға? Оның кейнені ұлан көрдіққа атын ағыз жанрға бағар ұлан көремеді. Лағыт нүргүхін кәніттен тұғыра маңық комедийіне ең ағыз күрдік көремін. Жылғы қан қайда қайырынан. Оның кәйде? Бәдеме жылғалақ орол. Бұле орол кәлерігін наны кәлер деп күрдік болады. Да, онтан бұл маңына ұйталылар әйге оролы бәғат талағатту, әбетер режиссер бәді талағатталанларды өден? Режиссер бәді қайыр болады, хен бір бүті әйік кенедір. Кені бәртін бүті қатты бәті қатты көрер болады? Кен өзі білі бәді көрбіт болар, қарағар, онына басар болы қанайын ден болар. Онтан, аны жек әрген әркеге қадей, қыс оғыла құн, қас класс болай. Бастықы класс? Бастықы класс қабарда дей? Білген саға қанатысқай ұсқолатығар өріне керді бет. Олға бетіністі ғдолғы тулақ бай кілімді. Жандыр тағай беттері оғылық бұнде. Айта ден аттақ, айта лина, үшітал бұт атын аттау бұт. Саға қанатысқайға бастықы класс қаты өріне ғыджа бұт. Бәді бірі әрдеттен ұғияңы ғыджан, олың қолу үрінеті.
Олхим боллагана биле өсө сахатынын тына кинеха өсө биле маннык улаттын инген сахалы класска келер биппет. Тен ичигей. Эти тугатай сакка уяңы хынчан кине олон кого хастыута дуэп дэр эйгиттен. Ата мигиттен боло диханын. Аха. Кине олох огордагыттан көрөр болла ди спектакльдери, кинелери, олох фанат номер 1 диха. Хачуди. Да. Антон эн олс энен бен маннык хылаячын, хөрәлҗәчын. Чәдәг матәппен инде инде ин күннәр бар булачылар. Антон на хөрә хок менә җигенә. Аха. Аны биле бәвен каявапын, качыкта вапын, туппапын, аны бәвер көңел беребен. Рагаджир бул хурагаджак бин. Рагаджир бул хурагаджи. Кандара бар ихмам бар бак. Ким буле творческий ки хаха ол эбэхэт не бар булади. Ол хин бэбин билим анык. Бул давапын семеле апын төттүрдүн биле хаян беремин. Онтон да кайдах маннык хасады күнгүн хагылыгыны биле бэян көрүнүттен булади. Аха, ну артыс кене тоспа болон хеп булади. Ну манны бияга кап сыяккан хеп. А, бәйне көрүнү мияха урдуркуттан бар була. Жетен артист болар эми бәйде туспа мынык кайыр балак, апетнес ыр балак. Кулаура көрүнү хаҗыктак бутинарай артист болбатагы мәүтүл энди хана ачуун. А, артист болбатагы мәүтүл алар мен алык көрүнү мәүтүл энди хана ыр эдем. Крас кама кара бар эмет. А, крас кама кама сылака бар эмет деген сәп. Аны кадер биле апетнес эбер бахылак, онна биле ток курдук болган халбыт. Ну, биртен кыз кее халан кырдакка үчүгө привычка болар була ди бир өрүү көрүнө хаджар болганган токтаганда онук уратыта хог артист көрүнүү да ден жаханы хем бир биле кайдак тек кой это маленькая часть нашей жизни була ди ал артист эм болар бут ол хен токтар утута хог жаханы бун ча биле токот түнөн боло көрүнүү де такка көмөй кола син өттүнөн туспа көрүнөр бүп болууга сугук тиякка аха сугук кылыбыра бихе баттакбытын краскалы уктакбыт кырхи уктакбыт сөп мария жекичик аха отуру бу хүбе бирис чыхылага ди аха мария вакутуна нергугун кийнага аха ыңгыранчы бары күндү күрөчүлөр бу такса хатабыта эхүс сыла болла детинди олох күйтүлах үстүгүр күйтүлах аха кийне таксары турунан бараңыт көрөрүн ден ыңгырабыт эяхаттан аяр үлага деген олох хаңаттан хаңа үддүк да байгылары багарабын эсе саңа кинелерге спектакльдерге көрөйөк биттен эленде актын ыттаукыр мактал мактал кинди күрөчүлөргө кесе кайдери